Salut à tous, yen vanege pour tiu episodio de Minecraft. Mi estas ĉi tie kun Robin. Saluton. Saluton Robin. Kaj ankaŭ ĉi tie troviĝas Artung kaj Mr. Alex. En tiu episodo mi montros al vi, ni fakte montros al vi la tiun cirkviton, tiun glacian cirkviton kiu ili nomas la glacivojo. Do jen. Artung kaj Alex faris ĝin. Mi ne scias ĉu ili ricevis helpon. Ili povas diri tion en la ludo, ĉar ili nuntempe aŭskultas min. Kaj nun mi sekvas ve mi ne scias kion mi faras. Mi tute ne povas kontroli regi tiun boaton. Do nun mi povas sekvi Artung. Artung, montru al ni la glacivojon, bonvolu. Yeah, okay. Oni komencas. Do jen la glacivojo, vi povas legi Esperanto kaj jen frenezulo kiu trairis tre rapide. Mi provas regi ĝin tiel ke vi povas havi sufiĉe belajn bildojn de tiu loko, sed mi ne tute ve. Mi ankoraŭ estas ĉe la komenco, estas malfacile movi. Oh, Robin, tute ne povas regi la boaton. Ni atendu Robin. Kie vi estas, Robin? Je la commence nun. Tu vi ne tute ne sukcesas. Ah, nun mi sukcesas. Mi povas vidi vian boaton, kiu iras ege rapide. Ah, mi sukcesas nun. Oh, estas boato ĉi tie. Alia boato ĉi tie. Ni gra ĉevalo. Ĝi estas mia nuntempa ĉevalo, ĉar iel mi maltrovis mian skeletan ĉevalon. Do mi ne scias ĉu mi uzas la bonan vojon. Mi prenis vojon maldekstran. Sed ŝajnas ke ĝi alportas al nenio, do mi uzis la malbonan vojon. Mi devas uzi la alian vojon. Mi pensas ke Artung uzis tiun vojon. Do mi ne povas movi. Artung estas en mia, estas ĉe la glacio. Ve. Mi nun povas movi. Mi povas movi nun. Tio vere estas malfacila kiam vi estas komencanto je tio, sed mi supozas ke se vi estas tre sperta je tio, vi povas fari konkursojn. Kai la homo kiu faras plej rapide la tri cirkloin gainas. Do Artung, yes. Diras averto Enderman. Ah, ne, mi esperas ke ne estas Enderman. Do mi ili bezonis multe da tagoj por fari tion. Mi jam vizitis tiun lokon antaŭ tri tagoj, mi kredas, kaj jam ankoraŭ restis multe da glacio kiu ne estis metita. Jen la fino. Ĉu vi jam sukcesis fini tour? Nun mi iras al la malĝusta direkto. Vojon. Do jes, estas alia vojo tien. Mi volas viziti tiun lokon. Kie? Estas alia parto malantaŭ la komencejo. Ah, jes. Mi tute ne povas scii ĉu kie estas la komenco kaj la antaŭo kaj la malantaŭo de la boato. Saluton. Mi ne povas vidi la homojn sur la boatoj. Jes, ankaŭ mi ne vere povas nun. Ok, do mi ĵus prezentis al vi la cirkviton. Ĉu la cirkvito estas la bona vorto en Esperanto? Mi ne scias. Ok, do nun mi proponas al vi reveni al la komencejo kaj ni faros konkurson. Ok, bone, ni faru. Ok, mi estas preskaŭ ĉe la komencejo. Jes, kaj ankaŭ estas eta domo je la mezo de tiu loko. Do se vi volas ripozi, vi povas iri tien. Estas lito kiun mi aldonis. Fakte antaŭ filmi estis granda ŝtormo, kaj pro tio estis multaj monstroj kaj oni tute ne povis registri. Do ĉu ĉiuj estas pretaj? Ŝajnas ke nur estas tri homoj je la komencejo. Jes. Do, okay. Artung, ni atendas Artung. Kaj kiam Artung estos je la linio, la komenclinio, ni povos denove komenci. Do, okay, bon. Kiam mi diros nulo, la unua kiu faras tri cirklojn kaj revenas tie, gajnas, venkas je la ludo. Oh, tri cirkloj, bone. Yes. Kiel en Mario Kart. Bone. Ĉu vi ĉiuj pretas? Yes. Do, kiam mi diras nulo, oni komencas. Do, tri, du,
unu nullo. Ec. Ah. Yes, mi sas unua ove, Mr. Alex, iam trapasis min. Oh, mi estas la unua nun. Bone, Robin. Tu sas amuta, char. Mi pensas ke tu sas via la unua foio ki unu faras tion. Yes, ki ami usi ĉi tiun boatojn. Estos iom da danĝero, char estas la nokto nun, kaj dum la nokto estas pafarkistoj, kaj kiam estas sagoj sur la vojo, tiu blokas la boatojn. Do mi jam povas vidi zombiojn. Wow, vi ne estas tre rapida, mi ne scias ĉu vi atentas min aŭ ĉu vi ludas serioze, sed mi jam finis mian. Mi ne povis movi tiam. Mi unuan nun estas la lapon, dua. Ĉu ni povas nomi tion lapo? Do nur estas al mi du turoj. Turoj, ah, ne turo estas mi far iu alta. Mi preskaŭ faris du lapojn. Mi ne scias ĉu ĝi estas la bona vorto aŭ. Tout est net, si, yes. Mine l'arnis la vorto en pri tiu concurso en ta paritione videon. Ca mi pensas que gestas la unua ca sola ocaso ca mi faros tion. Do mi estas ie la meso de mia dua lapo, ca mi metas la vorto esas lapo inter titilo, char dis certe ne estas esperanta vorto por signifi tion. Mi estas presca finis la trian lapon. Ah ve, mi ancora ne successis fini mia duan. Do jen mi estas la tria kaj sinjoro Alex diras ke mi jam sukcesis fini tion. Oh, zombio atakis min. Kiam mi finos tiun trian tiun trian ĉirkaŭ iron, kaj mi finiĝis. Bone, mi do mi finiĝis. Supozas ke mi estas la lasta. Kiel kutime, oh. Ça c'est la star. Nous, mi povas dire ke mi registras filmon, kaj pro tio mi ne povis bone ludi. Oh, certe. Vi povas diri tion. Ben, rigardu, sinjoro Alex rigardas min esti malrapida. Mi esperas ke li kuraĝigas min. Oh. Ve. Mi vidas vin. ne rigardu min, mi ludas tute terure. Vi diras ion, sed mi montros mian videon, kaj ĉiuj povus vidi, ke mi ludas terure je tio. Yes. Ĉu vi jam provis tion yeah, antaŭe? Bone, mi finis. Ĉu vi jam provis ĉi tion antaŭe? Ne, ne vere. Fakte, iomete, oh. Sed ne vere. Mi ne sciis. Mi neniam vere provis tion antaŭe. Yes. Do, bone, ni ĉiuj iru al la domo, kaj ni donos la prezojn. Fakte, oh. La premiojn. Mi ne certas pri la vorto. Tiu premio. Ok, do ni nun estas ĉi tie. Ankoraŭ ne estas la venkanto. Kie estas Alex? Sinjoro Alex, bonvolu iri al la domo. Ni atendas vin. Se vi ni venas, oni forigas vin. Vi ne plu estos la unua. Oh, tiam mi estos la unua. Estus la unua. Tu dire, mi petas ke Artung estis antaŭ vi. Oh. Ne. Fakte mi ne scias ĉar estis neniu por kontroli. Do kiel donaco por la unua Artung, mi donas al vi sitelon da lafo. Ĝi estas tre altkvalita lafo, do mi esperas ke vi ŝatas tiun. Oh, ne uzu ĝin ĉi tie. Yes, bonvolu. Kaj vi ni devos repari la tutan vojon. Do, sinjoro Alex, vi estas dua. Pro tio, mi donas al vi bonegan donacon. Fakte, ne donaco, ĝi estas via tion kion vi meritas. Mi donas al vi sitelon. Ne, sitelon. Keston. Jen kesto, vi povas meti ĉion kion vi ŝatas en ĝi. Kaj por la tria, Robin. Pro la facto ke vi ĵus komencis ludi kaj vi bezonas manĝaĵojn, mi donas al vi karotojn. Mi scias ke vi preferas terpomojn, sed mi esperas ke yes. Vi yes. Yes. Mi donis al vi karotojn, sed mi sinjoro Alex donis al vi eĉ pli da karotoj, do mi supozas ke mia donaco ne estas tiel bona. Kaj mi estas lasta, do mi ricevas nenion. Oh. Compatinda, falege. Yes, mi estas compatinda, yes. Sed, wow, oh, kion mi ricevis? Mi ricevis ian. Vene! Mi sinjoro Alex donis ion al mi, sed Artung prenis ĝin. Oh. Do, mi supozas ke tio estas ĉio.
Do, dankon pro via partoprenado, Artung kai mistinoro Alex. Dankon pro via voĉo, Robin. Dankon al mia spektantoj pro spekti tiun videon, pro la tiu spektado. Kai mi ĝisas vin, kai mi esperas ke mi revidos vin alie en Esperantujo. Do, ĝis.